Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Ibu bapak, adik-adik, kakak dan tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi nyang lôn tuan hormati dan lôn tuan muliakan, meuweuncik-meuweuncik geutanyoe para sesepuh-sesepuh kita, pendiri Kabupaten Abdya nyang lôn tuan hormati dan muliakan. Kemudian juga nyang lôn tuan hormati Bapak PJ Bupati beserta juga dengan Bapak Sekda nyang lôn tuan hormati. Kemudian nyang lôn tuan hormati kepada Bapak Ketua DPRK nyang lôn tuan hormati. Kemudian kepada Ketua Himpeumabdia beserta dengan jajarannya nyang ulôn tuan hormati. Kemudian kepada Bapak Jenderal, nyang lôn tuan hormati. Kemudian juga kepada seluruh tamu undangan, minta maaf Bapak, hana mungkin tersebut satu persatu, nyoe ka poh 11.30 lewat kan. Pancengan cit ka na yue. Deuk atau beutôi cit ka deuk. Dah lapar sebenarnya. Jadi nyoe ka siteungoh jeuem, lheueh nyan laju bu tanyoe nyan dawoe. Jadi nyang lôn tuan hormati kepada bapak ibu, adik kakak, abang, gurée-gurée nyang ka hadir, nyang lôn tuan muliakan, dan ibu-ibu nyang lôn tuan hormati. Bapak-bapak. Terima kasih kepada Ustazah, saudari MC nyang ka geujok kesempatan bak ulôn tuan keu dong di bapak ibu hana terima kasih untuk menyampaikan ceramah agama. Insya Allah, yang akan ulôn sampaikan ubena ilmu nyang sah, Allah taufik bak ulôn tuan. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, pada pagi menjelang siang ini, ulôn tuan ingin menyampaikan beberapa ungkapan mantong ibu bapak. Karena meunyoe untuk dakwah, untuk ceramah, rasanya waktu agak terpepet, ka kepepet lah. Jadi nyoe lôn sampaikan melalui bahasa Aceh. Jadi ada beberapa orang tadi, adik-adik droe, sesepuh geutanyoe, abang-abang geutanyoe, ketua-ketua geutanyoe, hanya tadi itu pakai bahasa Indonesia. Ilôn hana jeuet bahasa Indonesia. Hanya bahasa Aceh. Dan lôn yakin warga Abdya tak pernah meninggalkan bahasanya. Yakin. Na nyang awak Abdya hana jeuet lé bahasa Aceh? Tanyoe inoe na. Masih ada yang dak ngerti pakai bahasa Aceh? Ada kan? Alhamdulillah. Rupa laén, bagaimanapun posisi kita, bagaimanapun keadaan kita, apapun bahasa kita, dan bagaimanapun pandangan orang tentang kita, jangan lupakan diri kita sendiri. Nyan jih, bèk tapeutuwoe. Bèk seolah-olah jih untuk nyoe ka tajak keunoe beulagèe nyoe, lôn musti lagèe nyoe, sehingga ata nèk tanyoe tatinggai. Oh, tanya. Tak boleh. Jadi kita mesti bangga dengan apa yang nenek kita, orang tua kita tanam di dalam batin kita dulu. Mesti bangga kita. Nah ya. Ibu-ibu dan tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyoe dalam watée sesingkat nyoe lôn press biôk ibu bapak yo yang kira-kira nyoe beujeuet keu manfaat bagi tanyoe di tahun tu. Beutôi je hana sehat oh. Nyoe buet teupeukarat malam, beungoh nyoe. Jadi selesai subuh tadi sampai ke sini, subuh sampai ke Banda Aceh. Lheueh suboh lôn ikhtiar, poh 9 beudôh, poh 9.30 lewat tadi ditelepon untuk datang ke sini. Nyoe tu istirahat nyang keuinan. Nyoe lôn pajoh bu, lôn jieb ubat bunoe, lôn jak keunoe. Ma ureuëng lheueh jieb ubat pidato, cocok. Ma nyoe hom. Dia ya. Rasulullah pernah memberitahukan kepada Uqabah. Beliau juga seorang sahabat Rasulullah yang sayang sekali Nabi kepada beliau. "Ya Uqabah," mudah-mudahan peringatan ini dan pemberitahuan ini menjadi ilmu bagi kita. "Ya Uqabah," "Ya Rasulullah," "Lôn ya Rasulullah." "Maukah engkau kuajarkan beberapa amalan yang bila engkau mau melakukan amalan itu, maka Allah akan memberikan pahala kepadamu lebih daripada amal yang lain?" Kalau amal yang lain Uqabah 100, maka amal ini akan diberikan pahala 1000. Kalau amal ini yang lain 1000, maka ini akan diberikan ganjaran oleh Allah itu 10.000. Mau kau Uqabah? Lôn tem ya Rasulullah. Mau kau melaksanakan Uqabah? Insya Allah ya Rasulullah. Yang pertama Uqabah. Nyoe habéh nyoe teuk kon ibu bapak ya tawoe ju. Ada pajoh bu ilée. Yang pertama, sil man qata'ak. Sambunglah tali silaturahmi dengan orang yang memutuskannya denganmu. Ini mudah kita ucapkan, ya, ibu bapak jujur, jujur ya, bu, jujur. Mudah kita ucapkan, tapi ini agak berat dan sulit kita aplikasikan dalam kehidupan kita sehari-hari. Untuk menyambung tali silaturahmi dengan orang yang di mana mereka memutuskannya dengan kita, ya sulit. Orang-orang yang khusus, orang-orang yang memang berkeinginan pahala lebih di hadapan Allah yang mampu melakukannya. Benar ya? Dah ya? Sambung tali silaturahmi dengan orang yang memutuskannya denganmu. Kon tanyoe nyang han meusyedara ngon jih. Tapi peucit cit jih nyang peuputôh taloe syedara ngon tanyoe. Itu yang pertama itu. Bukan kesalahan kita, memang kesalahan dia. Tapi kita sendiri yang meminta maaf kepadanya. Rasa-rasa dengan berkah maulid Nabi nyoe, sanggup tanyoe ibu bapak? Insya Allah ya. Insya Allah. Ini di Abdya nanti, di Aceh Selatan juga sama. Kita itu sekarang sedang perang. Kon perang sebetulnya jih. Apa namanya itu? Pokoknya meunan-meunan lah. Ya kan? Jadi setidaknya yang golom, yang sudah-sudah, bagi abang-abang lôn yang pernah kita itu na tupéh ngon syedara, syedara tupéh ngon tanyoe, syedara inong tupéh ngon tanyoe. Cobalah peuteun até, peuteun até tanyoe nyoe abang kakak lôn tuan bandum untuk memperbaiki tali persaudaraan kita. Sebab meunoe, tak ada manfaatnya meunyoe tanyoe mupake. Ci ujoe peue kakak, abang. Coba kita takaji halôh-halôh apa manfaatnya meunyoe tanyoe mupake. Meunang tanyoe tidak indah, talo cit memang lagée nyan ju. Setidaknya, kalau menang kita, tamupake ngon saboh keluarga, menang tanyoe. Setidaknya saudara kita tamukureueng biôh, yaitu ureuëng yang di mana mereka itu yang kita paki. Kalau menang, kalau talo tanyoe, cit gadôh syedara ju tanyoe. Jadi tak ada manfaat yang kita ambil ketika seseorang itu sedang bertikai. Jadi oleh karena demikian, Bapak Ibu tuan bandum, yang na pertikaian nyoe singoh membuat aib bagi kita di hari akhirat. Nyoe Bapak tuan bandum bak beungoh nyoe, tanyoe nyoe mandum tawoe. Itanyoe jinoe teungoh tapreh, cuman satu yang kita tunggu di dunia ini. Tak ada yang lain. Cuman satu yang kita tunggu kehidupan di dunia ini, preh maté. Tunggu mati. Nyoe tanyoe jeuet keu jabatan nyoe bang dang-dang maté. Kon tapreh. Dang-dang. Bapak PJ Bupati menjadi PJ Bupati, dang-dang kita mati, Bapak. Lôn jeuet keu teungku dakwah, dang-dang maté. Ibu-ibu jeuet keu inong dang-dang maté. Pokok jeuet dang-dang. Semuanya dang-dang. Yang pasti yang sedang kita tunggu adalah mati. Setelah kita mati, yang pasti itu datang kepada kita. Apa ada persiapan kita untuk kita sampai ke sana nanti? Iya, ji. Sementara orang yang memutuskan tali silaturahmi di dunia lebih keji, lebih hina dibandingkan dengan Fir'aun laknatillah alaih. Makanya abang-abang lôn tuan ban bandum, cobalah ya. Kalau nangka nyoe tanyoe mupaki ngon abang tanyoe, kita sebagai adik, coba datangi abang kita. Ini yang pertama ini kan mupaki nyoe, ilée ngon keluarga tameugét. Sebab kebanyakan tanyoe bang nyoe minta maaf kakak ibu tuan ban bandum, minta maaf, lakée meuah. Tanyoe kebiasaan aneuk ureuëng Aceh nyoe bang. Kita keturunan orang Aceh, ngon gob laén gét tanyoe, ngon syedara mupaki. Dengan orang lain dermawan kita, dengan keluarga pelit. Udah tabiat kita anak orang Aceh. Yang sebenarnya ini semua, coba-coba ya. Tapeugah haba ngon gob, gét-gét. "Iya, Dek, tenang aja, Dek. Insya Allah, Dek." Ngon inong. Nyang hana beukah geuh aneuk geulinyueng inong. "Dah ka beugét, dah ka beugét. Naik kah, naik kah." Udah lagée nyan. Ngon gob laén gét kita atur kata-kata kita. Baik kita. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Padahal tanpa kita sadari, ketika ada masalah pada diri kita, ketika na masalah bak droe tanyoe, ketika tanyoe paki umpama jih ngon gob laén, nyang tukang kalon tanyoe nyang keu keluarga dekat kita. Pertama istri kita. Ketika tanyoe sakét, nyang tukang kumiet inong tanyoe, an tanyoe di rumoh sakét inong tanyoe. Ketika umpama jih tanyoe sakét kakak, nyang tukang mita beulanja lakoe tanyoe. Maka cobalah, cobalah ya, coba perbaiki dulu silaturahmi ini, persaudaraan ataukah memang hubungan tanyoe nyoe dalam keluarga ilée beugét. Coba, bila dalam keluarga sudah baik, insya Allah di luarnya nanti akan mudah. Dari hal yang paling kecil kita mulai, maka hal yang paling besar akan ikut serta nantinya. Lagée nyan. Makanya nyoe abang-abang tuan ban bandum coba ya. Bila tanyoe ngon gob laén mangat tamarit, usahakan dengan adik-adik kita juga enak cara kita berbicara. Lagée nyan. Kalau ngon gob laén tanyoe dermawan, mau kita menolong dan membantu. Ingat adik abang tuan ban bandum, apabila adik tanyoe, bang tanyoe, cik tanyoe, wen tanyoe nyang lakée bantu, marilah sama-sama juga kita membantu. Bék nyang deuh tanyoe gob, tapi tak ada baiknya di sisi keluarga kita sendiri. Sil man qata'ak, sambung tali silaturahmi dengan orang yang memutuskannya denganmu. Nah ya. Yang kedua, nyoe lam watée singkat lagée nyoe 15 minit teuk beuhabéh nyoe. Nyoe poh 12 ka jeuet tapiôh. Sebab kon peulaén azan poh singoh sa. Bék sampai teungoh azan teuk nyoe, nyoe kalau teubuka lom. Selera, selera takalon nyoe. Pak Bupati ka lheueh meusah-meusah meunoe ngon lôn. Idang ka na ikeue teungku. Nyoe tan jamé khusus, dong nyang pajoh uroe nyoe dong. Bulukat, bukulah. Pakai idang. Pokok jih bék sampai azan tanyoe ilong. Nyoe beukabeh. Oleh peue asoe dalam hom. Tu pun sangil dong. Pokok jih mangat. Biasa nyang mutôp-mutôp oh mangat. Nyang teuha-teuha tabu. Biasa. Kan? Kalau barang yang memang baik, yang bagus itu kan cantik tempat taruhnya. Di etalase, di dalam kaca yang tertutup. Tapi kalau serba 35, mesti peuek ban saboh alam. Lakée meuah agak kon lôn pancing awak nyoe kon. Dah, yang kedua. Yang kedua. Mudah-mudahan nyoe jeuet amalan kakak ibu ya, terutama bagi pribadi lôn tuan sendiri. Nyoe untuk mengingatkan diri pribadi lôn tuan sendiri sekalian tanyoe inoe ibu bapak tuan ban bandum. Yang kedua, amal yang lebih diberikan pahala oleh Allah. Amal yang lebih diberikan pahala oleh Allah Subhanahu wa taala, wa'ti man haramak. Berikan orang yang pelit kepadamu. Na sidroe ngon kriet. Kriet. Talakée mutang bak jih maté mak yah yôh. Watée jih lakée mutang, tateupeue jih na péng. Tapi hai tem tulông. Di ketika dia butuh bantuan kita, bantu dia. Berikan sesuatu kepada orang yang pernah pelit kepadamu. Ini pahalanya lebih di hadapan Allah. Ya, contohnya lakée meuah biji bu, lakée meuah biji bu. Lakée bantuan bak PJ hana geujok. Nyan, "Pak, kami mau ini, Pak, kami mau ini, Pak, dia, Pak, boleh nggak, Pak, boleh nggak, Pak, boleh nggak, Pak?" Kan. Talakée bantu kon untuk tanyoe, untuk umum. Umpama jih talakée toa saboh. Ndak ada sekarang, mana ada toa. Lagée nyan. Kebetulan gobnyan geuék. Geujak u gampông tanyoe, "Saya naik, Pak, tolonglah pilih saya." Tatem piléh. Ah, ini agak sulit. Sebab pakon? Inilah, ini menjadi problem juga bagi kita, ya. Bagi kita umat Islam dalam memilih pemimpin ini sudah luar biasa, menjadi problem. Kalau hana péng, hana jadi. Ék pemimpin, ka diset lam pikiran tanyoe, naik seorang pemimpin apabila dia ingin memimpin, setidaknya mesti ada sediakan uang itu 15 miliar. Lam ulée tanyoe péng, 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 péng. Ya kan? Jadi nyoe kaya adik-adik lôn teungoh pemilihan di gampông idéh bék cok péng. Jangan ambil uang. Siapapun yang kalian pilih, berapa orang pun calonnya, siapapun dalam hati kalian, walaupun yang kalian pilih itu yang memberikan uang kepada kalian, jangan kalian ambil. Nyoe ujian bagi tanyoe geujok lé Allah Taala. Dang-dang itron daju. Ingat dek, meunyoe rot pemimpin, rot caleg umpama jih, rot pilgub umpama jih, atau rot gubernur atau bupati, pilgub, bupati, ya, hana mampu tapeuteun péng nyang hareuem, apalagi meunyoe itron daju. Ingat, eh? Nyoe geujok ujian tanyoe lé Allah Taala. Bila kita mampu menahan diri daripada mengambil uang ini, maka insya Allah akan mampu kita pertahankan iman kita ketika Dajjal turun nantinya. Bila ngon péng 200 reuloh syariat Allah, péng 200 reuloh syariat Allah, mampu kita, rela kita, yaitu menghalalkan apa yang Allah haramkan kepada kita, maka ini ukeue singoh watée di ketika daju sampai, kita lapar 40 tahun, bak watée nyan dia akan memberikan makanan, gadaiannya adalah iman, kita akan berikan iman kita kepada Dajjal ketika itu. Maka yakin keuh, ibu bapak tuan ban bandum? Nah, yo. Nyoe pribadi lôn malam nyoe, pribadi lôn seupôt nyoe, pribadi lôn beungoh nyoe, beungoh nyoe pribadi lôn. Lôn kalau seandai jih meurumpok ngon daju, barangkali tak akan sanggup saya mempertahankan keimanan saya. Meunyoe dub-dub lôn. Tapi tameudoa bak Allah Taala dak jeuet nyoe bék meurumpok ngon daju singoh di uroe akhé-akhé singoh. Amin. Tapi meunyoe teukeudi meurumpok ngon daju, lôn yakin han, tapi brat keu ong. Nyang cok péng caleg teutap ikot daju. Terbiasa kita. Caranya bagaimana, Teungku, supaya kita ndak ambil uang? Mudah. Watée ijok péng, niet ju daju. Dah kan? Kak jak ban moto kak, kak biléh manyo kak niet lah di daju, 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 daju. Kak cok peuhan, daju, kak cok peuhan, daju, daju, daju. Bék takheun kawat nyan daju, beutanyoe takheun daju, teuingat tanyoe keu daju. Enggak kah? Ya, itu dah itu. Wa'ti man haramak. Berikan orang yang pelit kepadamu. Nyoe adik-adik lôn para mahasiswa, adik. Bukankah ada kita yang berteman itu teman kita pelit? Talakée Honda jih hana ijok Honda tanyoe habéh ngon silender peue habéh. Kenapa kan? Di ketika kita minta Honda dia, ka jok Honda kah siat lôn kujak kuliah, kah sebab hana kuliah, hana katamong beungoh, lôn kutamong beungoh, katamong seupôt enteuk, lôn puwoe lôn Honda keunoe, lakée meuah minyeuk hana ikeu ni. Lôn pasoe minyeuk ban ka lipéh that. Enteuk lôn gantoe ban cit han jeuet lôn jok. Pane lagée nyan? Hanya meunyoe teukeudi na ngon nyang model bék beungéh. Ada ladang amal yang luar biasa kita pada dirinya. Ingat mantong, ketika ada teman kita yang pelit, beuteuingat tanyoe, Allah sedang menyediakan ladang amal yang sangat besar bagi kita di hadapan kita sendiri. Gaya jih. Lusa reuloh Honda jih, teusuek pintin, gabeh angen jih keumeujak kuliah. Honda tanyoe na inan, ka jok Honda kah siat jih untuk cok uroe lôn puwoe lôn beungoh jak kuliah. Bék cok uroe buleuen ukeue ka puwoe nyoe pat uji. Itu. Ya kan? Ada lagi teman-teman kita itu yang model, inilah kemaaf untuk adik-adik ilée. Nah, yang model ngon tanyoe meu'en cabot rukok ngon tang, pada? Talakée rukok maté hana ijok. Meu'en bloe saboh bungkôh, peusoh di rumoh dah, peusoh lam kos. Mé dua bak ah. Udeb sabe toh hantom heuh. Pokok bak lé. Toh koi bak. Koi bak. Nyan kiban Teungku. Ijih na rukok, di keutika na rukok tanyoe tajok, watée hana rukok tanyoe talakée hana rukok bak jih. Kiban Teungku, hana masalah. Allah sedang menciptakan ladang amal yang terbesar bagi kita ketika itu. Lagée nyan taingat ijih. Ban na ngon kriet peugah ju, umat nyoe pat ladang amal lôn. Pakon lagée nyan? Karena kah kriet dan kurak kah. Ya, ya. Ya. Ya, dah tu. Umat mau minyak tu. Anjir dah peuleubeh yo. Karu alam tu. Karu pulo teungoh. Dah. Pertama, yang kedua, wa'ti man haramak, berikan orang yang pelit kepadamu. Usahakan. Peue mantong nyang tameurumpok ikeue tanyoe, itu yang terbaik bagi kita Allah berikan kepada kita. Dah. Yang ketiga, yang terakhir, wa'fu an man zalamak. Maafkan orang yang pernah menzalimimu. Baba lôn tuan ban bandum. Bila tanyoe kadang teuk taék caleg, na ureuëng nyang hana ipiléh tanyoe, péng tanyoe icok, peumeu'ah ju. Lagée nyan jih. Wa'fu an man zalamak. Péng tanyoe icok. Akan tanyoe hana ipiléh. Peumeu'ah. Dak hana tapeumeu'ah, dak hana iwoe cit lé péng nyan. Maafkan. Orang yang suka memaafkan sesama dirinya, maka Allah nanti akan persatukan dia dengan Rasulullah kayak gini. Dalam surganya Allah. Orang yang lapang dadanya memaafkan kesalahan saudaranya, nanti dengan Rasulullah begini di dalam surganya Allah. Maka jika na amalan ibu bapak ya, setelah kita, sebelum kita tidur, ini pun saya lôn pakat awak nyoe kon makna jih lôn ka biasa lagée nyoe, tak. Tak begitu juga. Teungoh lôn usaha-usaha cit, teungoh lôn usaha-usaha, lôn ujoe-ujoe, keupeue? Agar kita bisa nantinya, lôn ujoe-ujoe cit. Meunyoe lôn pakat ibu bapak pagi ini untuk mencoba-coba. Usahakan sebelum mata kita terpejam ketika kita ingin tidur, sebelum kita tidur, usahakan maafkan kesalahan saudara-saudara kita yang pernah meusangkut ngon tanyoe. Supaya tenang batin kita. Supaya mangat até tanyoe. Ya Allah, kalau na ramé that ureuëng teuk meunyoe malée teuga lam até mantong. Kalau sidroe-droe tanyoe, ya Allah, ka lôn peuampon desya syedara-syedara lôn nyang meusangkut ngon lôn, ya Allah. Ka lôn peumeu'ah desya syedara-syedara lôn nyang meusangkut ngon lôn, ya Allah. Neupeuampon cit desya lôn, ya Allah. Ketika dosa orang lain sudah kita maafkan, sebaliknya di belakang itu baru kita meminta kepada Allah agar Allah mengampuni dosa dan kesalahan kita. Bèk tapikir nyan paleng suci, bang. Setiap detik kita mempunyai dosa. Silap mata jeuet keu desya. Silap até itu juga dosa. Maka ketika kita ingin meminta maaf kepada Allah, maafkan dulu kesalahan saudara-saudara kita, kesilapan saudara-saudara kita terhadap diri kita. Lagée nyan. Cobalah usaha. Coba berusaha demikian. Ibu bapak tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah ya, maafkan kesalahan orang yang pernah menzalimi kita. Na ureuëng nyang ikheun keu tanyoe, peureulée na jamé tanyoe. Peue lom. Ya, cuba deh. Dah, ha, coba sini. Ha, coba kalon keudroe. Kalon apa tu? Nanti keudroe. Nyoe peue masalah nyoe, no? Nyang keudua tu. Maaf, ayo. Maafkan kesalahan saudara kita. Maafkan. Kadang na ipeumalée tanyoe lé ngon peumeu'ah. Teukeudi tabeungéh that nyang malée tanyoe hana iwoe lé cit. Teukeudi na ipeungeut tanyoe, meunyoe miet, peumeu'ah ju, meunyoe le, preh baju. Ha, lagée nyan. Yo, kalau le that pahit dah, lagée nyan. Ya itu. Iya, Pak. Dah. Itu. Maafkan kesalahan saudara kita. Sebab orang yang mau dan menerima atau mau memaafkan saudaranya sebelum saudaranya meminta maaf, itu bertanda bahwa orang itulah rendah batinnya. Tak sombong. Tak menganggap dirinya lebih baik daripada orang lain. Iji saja sadar, di ketika kita sadar bahwa kita orang yang bersalah, ketika kita sadar bahwa kita juga orang yang berdosa, kita juga orang yang pernah berlaku silap dan kesalahan, maka ketika ureuëng laén silap bak tanyoe dan salah ipeubuet bak tanyoe, kita mau memaafkannya. Jangan tunggu saudara kita meminta maaf, sebelum mereka minta maaf, maafkan kesalahan mereka. Nggih, jadi, Pak. Adik-adik, na nyang meutunangan kadang ka putôh, peumeu'ah tunangan tanyoe. Ipuplueng dek gob, "Teungku, sakét that até lôn, Teungku, ipuplueng, Teungku." Maafkan. Cara maafkan kiban? Niet ngon até bukan dia yang terbaik untuk kita. Masih ada wanita yang selalu sujud di atas sajadah. Dalam mukena yang selalu berdoa kepada Allah agar kita menjadi jodohnya di kemudian hari. Ingat deh. Di ketika sidroe inong jiplueng daripada tanyoe, yakinlah kalian bahwa ada seorang wanita yang selalu berdoa, yang mengharapkan kalian untuk menjadi calon daripada imamnya. Akhirnya, lepaskan. Wanita bukan satu, patah satu tumbuh seribu. Wah, semangat kelaki-lakian kita itu mesti ada. Jangan hidup ini lebay. Ada. Begitu juga adik-adik yang perempuan. Ini kalian yang masih kuliah, adik. Bila ada tunangan kalian nanti umpamanya, nyoe kon cewek, bukan cewek, bukan tunangan. Cewek nasi. Cewek lain nah. Tunangan kalian memutuskan kalian. Pergi dia dengan wanita lain, tunangan dia dengan wanita lain. Yakinlah masih ada orang-orang yang bersarung. Orang-orang, pemuda-pemuda yang meukupiah, yang selalu berdoa, berharap kepada Allah. "Ya Allah, berikan kepadaku jodoh yang salehah." Allah sediakan untuk kalian. Yang akan menjadi imam kalian, yang mau mereka bimbing kalian dalam keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bék awak nyoe mita, kon mita nyang kaya, nyang kaya, nyang kaya, mita cit, dia nama tu. Jangan terlalu fokus. Dah ya. Jadi, maafkan kesalahan. Bék meurumpok ngon ngon. Meucre ngon inong, ngon mak tuan mupake. Ndak ada manfaatnya. Walaupun tanyoe putôh ngon inong tanyoe, ngon mak tuan lagée biasa. Oh, nyan bak teungku peugah, teungku kan teungku. Meunyoe kon lôn peugah, soe cit peugah? Kan peugah lé awak nyan, bak kudeungoe inong. Bék lé teupeu kamoe, cok uroe. Deungoe dong biasa peugah. Nah, ya. Jadi cobalah maafkan kesalahannya. Terimalah takdir yang ada pada diri kita. Itu yang terbaik bagi kita. Apapun yang terjadi pada diri kita, kehidupan di dunia ini dan sampai mati nyoe adalah itu yang terbaik bagi tanyoe. Itu yang terbaik. Dicopotnya kita dari jabatan, belum sampai masanya kita pensiun, dicabut di ketua hanjeuet di nyoe. Redha kita dengan ketentuan Allah. Pakon? Karena Allah tahu bahwa Etnan yang paling gét jabatan nyan bak tanyoe. Meunyoe leubeh daripada nyan, siapa tahu jabatan itu yang mendorong kita ke neraka Allah nantinya di akhirat. Itu dia. Maka jih, lagée nyoe ibu bapak ya, cobalah pasoe lam pikiran tanyoe, lam até tanyoe, peue mantong yang terjadi itu yang terbaik bagi kita menurut Allah. Insya Allah dengan demikian aman tanyoe, tenang batin tanyoe, hana gerusak-gerusu. Hana ban dipindah bak meja panyang, salah sijih, hana. Nyoe pasti dai bati sijih, ni, nyoe, meja panyang, hana kudeungoe ni, nyoe. Kon nyan, memang Allah tak ingin kita di sana. Itu cuma sebagai sebab. Allah tak ingin kita di sana. Pakon? Karena di sana bukan yang terbaik bagi kita. Sering lôn boh ungkapan, ibu bapak, sering lôn boh ungkapan, lôn boh tamsilan, lagée nyoe. Boh tamsilan lagée nyoe. Nyoe sering lôn boh, sering lôn boh tiep-tiep malam hampir lôn sampaikan pat mantong dakwah lôn peugah. Di ketika geutanyoe taduek bak teras rumoh, di atas rumah, kemudian takalon na bak mangga muyueb dikeue rumoh tanyoe, kemudian na tulo, rasa lôn nyoe tulo sama na ni, Abdia ngon Aceh Selatan sama. Abdia ngon Aceh Selatan sama. Tulo jipo dimé umpung, dimé naleueng. Taduek tanyoe, kita duduk di teras rumah, kita tengok tulo sedang membikin kandangnya, bikin umpungnya. Dia ingin beranak di situ, bertelur di situ. Ha, kan? Jadi teuingat lam até tanyoe, "Ya Allah, nyoe meunyoe inoe iboh umpung, inoe itoh aneuk, inoe céh aneuk, han seulamat aneuk tulo singoh di akhé jih. Han seulamat." Pakon? Meunyoe kon icok lé aneuk miet ipajoh lé mi, karena muyueb, muyueb. Memang mi ateueh nyan éh. Mi meulek-lek ngon inong ateueh nyan éh. Ka inan iboh umpung. Tabeudôh tanyoe, taloh umpung tulo nyan. Niet até peue? Taloh umpung tulô supaya tulô ipeugöt bak teumpat nyang leubeh manyang, teumpat laén. Keupeue? Agar anaknya selamat di kemudian hari. Di ketika taloh nyoe tujuan tanyoe, nyoe peusayang tanyoe keu tulô peue benci? Sayang. Tapi tulô watée jikalon tanyoe taloh umpung, na ipike lé tulô tanyoe sayang keu jih? Han, jikalon dah keu jih, oi, geulanteue. Meujahanam dak buet ih. Tanyoe ka meukarat tobo. Ha kuto. Kon nyan, padahai tanyoe tareuloh nyan demi kebaikan dia di kemudian hari. Rasa sakit akan terbalaskan selamat anak-anaknya di kemudian hari. Lagée nyan. Karena tulô han item seumike, maka ibeungéh keu tanyoe. Kalaulah seandainya tulô nyang item seumike biôk mantong item seumike, bukannya marah kepada kita yang reuloh umpung, bahkan dia berterima kasih kepada kita ketika itu. Kalau item seumike, lagée nyoe keu tanyoe ngon Tuhan. Han tatem seumike atas keputusan Tuhan. Kalau bisalah kita tadabbur dengan keputusan Tuhan, maulah kita merenung sejenak dengan apa yang terjadi pada diri kita, bukan marah kita kepada Allah, tapi terima kasih kita kepada Tuhan. Tutong rumoh, taklik-klik, tapeugah bak Tuhan, "Ya Allah, Tuhanku, pakon lagée nyoe, ya Allah, pakon lôn rumoh, ya Allah, pakon hana rumoh sijih, jih dua boh rumoh, hi lôn pakon cit saboh nyoe, nyoe pakon hana ade Tuhan." Tapeugah hana ade Tuhan, padahai Allah geuteupeue. Kalau seandainya hana tutong rumoh, ié pancuri, koh takue ngon lakoe tanyoe, aneuk ngon lakoe tanyoe. Toh meuhai rumoh ngon aneuk? Ha? Ha. Allah geuteupeue supaya seulamat lakoe ngon aneuk, tutong rumoh. Lagée nyan. Supaya hana rayeuk tabeuban di akhirat, geucabot nikmat beliau. Lagée pangkat dan jabatan bunoe, dipecat nyoe, slow namanya. Kalau tanyoe bang, ya, seorang karyawan dipecat slow, atasan ragu. Pecat kau. Makasih, Pak. Bèk pecat kau, ampun, Pak, jangan, Pak. Anak saya masih kecil-kecil, Pak. Ita nyampe lagée nyan, udép. Kupecat kau. Makasih, Pak. Allah telah bebaskan saya daripada kewajiban saya, Pak. Rezeki Allah yang menjamin, bukan pangkat dan jabatan yang menentukan rezeki saya. Makasih, Pak, sebesar-besarnya, Pak. Makasih. Tajak ju. Nyan teudoh keu ketua tanyoe, nyoe peue siga meupaih, peue hana paih lé. Padahai tanyoe kon hana paih. Reda kita dengan ketentuan Allah untuk menenangkan batin kita. Momen memperingati Maulid Nabi untuk supaya kita menteladani akhlak Rasulullah, menyambung tali silaturahmi bersama kita. Oh, sesama tanyoe, untuk penyambungan tali silaturahmi, bereskan batin kita. Insya Allah, walaupun salah saudara kita, tetap tali silaturahmi nyoe akan terjalin adanya. Na meuhop jih ngon tanyoe awai. Kalau timang batin tanyoe, itu menganggap bahwa ini takdir yang paling baik bagi kita, insya Allah, bagaimanapun keadaan saudara kita, tali silaturahmi akan terjalin adanya. Adik-adik lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, jadi adik-adik ka poh 12 lewat ka. Ayo, pruet tanyoe pih ka imutu. Jadi mungkin kadang na silap bak lôn marit, mudah-mudahan jeuet manfaat, terutama bagi pribadi lôn tuan sendiri, bagi dua bapak, keluarga Abdia yang ka na hadir keunoe, mudah-mudahan ya, jeuet keu manfaat. Jadi, lakée meuah atas segala kesalahan dan kesilapan, kesalahan dan kesilapan. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.